Сахасыр информационный бери сахалы тахардын күрогот студияга Лек Кулесов Лелибин. Өтөө күнүндөн. Бөлүсүнүн улустарга күстөк тыл түстөм айылга күйө үгүс содулу тахардан. Цифровой телевидение то он нарадится, что халбут бегали в телеге босхо телеканалах пакет трон рухтра. Эти тухна бурвутал сточа хагар кепсет тилер. Татта трактор из тара субботу не птеридилер. Перестехен со спут мастера социальную тутуга к мателга туханалым. Бегаяки хабилю сунин лустергар кюстях тел тюстем, бегаяки коротыгар итен на сорок нехелектерга уот бара сырттам. Бегаяки тругунан электростанцию лехеттер телтан тохтубут бағаналары көннерюге анан 5 анал бригадене улу сүрдінен тереддилер. Бегаяки уот улу сүрдінен келбит, тия бегаяки кехеттен арынам табыт, оларен тел кюхе сүкіндега 6 сеттиметрага тенгнехер. Бастыгы бала хата улахан кюстяте, онотан манна бегаяки Курадихина алталах линиялар арықсыбыттыра. Бу последствиятын, оттан бу звоноктар кей биттерегер, потребительлерден кей биттерем бартыманна. Сурнаммыт 5 бригады термеппет, оны томасыналар, оны 5 бригады боламмыт. Юлелі хаммет линиялары бастан алталах линиялар бартын опкоттан баран, убедис болам баран мұқол баталамыд 11-ге. 15 саңана курады бартын ұлбықпыт. Онтон Юхебилулухун нам нехилигар балрин сайен сангату толубу джого стадион темир олборун битюнни улан барахпад. Манетенга кыхын устата туспе калын кар улан сибикте ого хуяна олаттыгар турар экет эсте хуапсай же сиригар уотугар элбэх у халыйда. Босар сирду Юхебилутяга бахарна этерет уно баттарор улени лита онно билигенде кюстях тыл угарибад. Онтан сонтаргы күстәқ тыл түйен осколаға өрік тоқтаудан. Төбе жарқанға сонтаргы кемпендейге 5 от бағыныты солынан оты тоқтыра бұхынылар. Арылаға патсанси омайын нехелені оты суық олырор, мастар же сарайдары көттілер. Содолыр туыра тегі күстәқ өлі барар, онтан мернеге меджелер сарайдары көттім. Күні жылы кәтен күрәтшілер саға сирен 14 орыйонығар күстәқ тыл түйеден сәрітелер. Кардата, салгын температура төкіні сата мұңытан 5 градус кәтие сылые. Атын соныңа, цифровой телевидинеті онна раджеті суақалбыт бүгілектерге босқо телеханалық пакеттерің ұруқтыра. Этеннек документыңа сөп СБС Министерстіпеті 2 федеральный спутник оператордырын кытта үлі батты хары белемнер. Эте туғынан ел төменге мастовай хетінлері туғынан тихеген сайдытығыр туғыламыд мұрывытылыстыва чахығыр СБС Министер Александр Борисов хетінлерді. 2 спутник оператордыра республика ғулялеға кенелер сүйістен тақса ханалы көрді рөқтіра. Оны тағынан салғы министерстіпеға сүрбі онна онтан әлбақ босқа ханалық пакеті көрді рөқ сөбіленге лейбаттағар саналақтар. Бұ неделері селоқты оқтырғыр алты өлі күнінің ақ болылар, онтан саға серегер мұсыстыр сүрбе әттіс күнігер республика күнігер өребіл болуға. Үмейін бірақын нектарегер мұсыстыр сүрбе тоқсыз күніттен үмейін екетігер дере түйір қонықтақ сенелін көйтер, онтан күйі күнігер үмейін тоқсығығыр әмейін өребіл. Мосыстыр сүрбі алтыз күнігер бүтін республикадағы олықтоқ жыны көрсір күн болуған. Олықтоқтыр бары министерстіпеға, бейдімстіпеға онына бейіні салыйыны органдаргар ұйытығылақ керектілін сөп. Сударыстыва тегеген бірістебетелері ғасырды тоғыстан кейі алты часқы дере жыны күтті көрсіктірі. Ұнағы бұл хатығы сөйі ететігер сүнкен солталақ. Сұнтарға қорықой қағайыстываға семелігіні өренен бағалақтырға семинар ұттылар. Бұл сұнтар соныннары қағыққа оғыз-оғыз нады ден ұстатыя бәчәттеден тақсыбыта бұманны кепсенерінен остория күрдің бір кейі сұнтар ұстын ұнағын семілетәрі оғыз көрді әбітті бұл батақ. Сұнтарғы 19 асиминатыр иделіғ жүн бар. Олар әрі қамнаға күра онна аналог ұрудыванынан қатчылығылары соқ болан илетінен үлелер жүн ұқсаннақ. Налан, белера оборудование, илнан, оче гранга, кел бахачинан, оче онаки нарахарет бах попуру бухарет кыхтахтар. Семинарда республика бастына семинатор дыртын бивдестере Иван Жуалов семелехенге үйренен бағалақтарға мастер класс көрдірді. Емелема бұл ғыттатынан нақа оғыз ғытыны ұлықтақ, оче онакіне емеленімге Оғу үйті ороскоттақ, қорғой қағайсы басалай атшыта Дмитрий Николаев бұйылғаттан оғуғын әхен искусственный семелігіне көсті.
Бубайугатан, специально на втором химере, были каннеры, улыбки, джокуска, говорим, были пилимобъединения, не уверены, тем. Огус, огус надо, дебит таганы, огухада суах, инаксиюхуни, ухаты, косеп, Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сахателевидение, Сунтар. Таттага тарахтырыстар субботу нюктатылар. Быйыл победа теха хэсуатын производственный кооператива терелевите сүрбе бесылы. Түмсүлі хулелерінен үрді көрдерелерінен беллевит бұратты сабыттыр аттырыгар тарахтырыстар екерділарыгар масса хутылар улахан күрэхтеге субботу нюктатылар. Өребіл күн жоқсоғын нехилегер сарсырда алты шастын сағалан тарақтар тұхын ерелес. Күрақтығы күттілақтары нехилег жағылықта қатшы бұтыматығын көттан қоп құрдық бәлемнер. Тұру үлігі жонынан атыр бұд 5 ені бей сабыттар күра оларғар ені кенті савинға. Бүгін ұбайдарын атын үйететтер долғытулақ күн. Әдегілі бұ пойеда бүйілігі рақы Старт берелерін кытта тұрақтардар илін келін түсіген білемнәмет мағы бөхөлік чугағығар таспытынан бардылар. Кәлбет мағы сұжиялар қаз 1 сантиметрін тұта ағын мәрейден істелер. Күсті құлағы сылжар жон күніскі халықтарығар байттағын бейте өрхөлі ұрылуынна. Әдер тұрақтарыстар бір бастын көрдірулеғы ехелдері үгіз жону үйертте күрақтығыны сытырғатта. Мунну, толсту, масбут. Кибиб мас бине, барыга бил бихиги жақсы оттор. Улубай бут, дарбанда бут апши сутут сылынан. Улахун лонқа ғыны дек тақпын. Онны тұхынялан парка, Михаил Николаевич Тихана Патна парка. Бұтын шы хамардан үші тұп сұрам мерек бұдай бұтулары тұтық тақпын. Оны тағына кыматылар бұтыр барыға кені күрелерін қағаларын оруға. Барыта 670 он олабетер 330 куб мастей илден келді. Бұлырыңы күрақтығы кыйылағыны кенті сайвен ағатын итені абағаларын атын түхен бербетті үрелен бастығы месті болды. Кыйығы сүрін күз бол бұд құрысчутын Михаил Тихановы қайғыр. Бұрынқыда табақтыңыз, еңенен олақ сөйдік, сөйдік, таңа табылдан. Оған тақпеттен оғырым, бенге ол апыттан Бұқырды күріқтегі күттіғылақтары түрәуіт түйелберін сайдыдығар тұсқылақтарын келдерін үлі бұрағынығын тәрейділер. Парасковия Татарина Вастас Никифоров, Татта. Қарачанлар ғыто норматын тұттыралар. Бүгін жүкіскайғы ұмқа оғы хуяныгар ғыто нормативтерін тұттырдылар. Түрден қарачаны оғы комплекс бастықы үктелінді байды. Серттен айнынығы пресс местеттен ойу челнышны сүйрі оны мегес болуғы тестатылар. Бары үшіге үтіміктері көрдірділер. Халлан сылы дағына салғы тағырджа 1 километрге оны тенге қылғыз дистанцияға сүйріні ағықтырам. Бары бұл ғычылақ көріңнері оны тенге бей көріңнері тұйғынлық тұттырдақтырына ғыто көміс мәтелін ұлықтырын сөп. Бұжығысқы қорыққа аң басты қамсағын. Бұ манттан сеттіреміт бігеге жесат оғылыр бұтығар бастықы үстіпене тұтуыны бүйінгіттен лата хағылаты бұд. Аны эстафетіне палышқа көрдік. Атынтын атын жесаттар бұты тұттырамыт оғылық бұ барақсаттар чөл ұлықта болаларын тұғығар. Әт қанатынан хайдығы жен қайдық бұл ұқтағын жинняқ іс қоғанын білігінлері үйереті оның тұта хайдығы. Остойкам ақтылғанан. Этенік аттағы ақты кей хазену салдан ұлығын остойка участығыттан түрікті ақ бороған жүкуіске ұлықты оқтыры тіреддилер. Кәлбет үлжіттірі саламатта қаладжынан көрістілер, әті үтті ақ жайынан соба мұнды балығынан күнділәтілер. Бары тұтыспұтынан остойка бетер керен өбігі өгеген көйірдаттылар, тірәхінге остойка білінгеттен онына сарсыңытын тұрымна артығырғы остол болды. Онына оғы сағы санаға ақты кей хетінен түміттілер. Чорапчылар кейінгі қыраңға саңа тақсы бүкенелері бүтін аңдойдың ғытты тәңгі көрі қықтанылар, ұлысқа саңа кейіні салатын арайдалар. Чорапчы нелегір жүнсі неланын тәрігі арас қабанына ғылелер күйіске баралылар. Ол күрдің нелег жағылтыда ғыржданскі инициативаны өйөхін, оны тәңгі кейіні фондатын онына культура министерстөтіне конкурсугар гранга каямыт 5 миллион нах 5 миллион сумалах оборудование келен полностью турда. Мана сюсетте он месте бар. ДЦП форматта 2D, 3D качествога чорапчын хилеген алахтахтара табис тенге андайдын доктору көрөр кыхтаналар. Сынялан кинегер кафе оо нюр хоо ону тенге кине театра бар болон олохтохтор бүтүн же кергенинен келен сынянан сергексиен барларгар табыгастах. Кине театр халдан Чурапчын хилек олохтохторго олорго хилде ашыгы. Олар дараджиян сыйджан, оны маны билен көрен бихимия кыджасы бұспыты сыйджавыт.
Бугурдук тезиригер жанолорор Советин тупсарыга сыньяланын териге тухуланар федеральный программалар олуққа кирилере керексебиллях. Айтилина Семенова, Роман Дмитриев, Саха телевидениете, Чурапчы. Мегахан Аласулуховар коллекционердер тюмсюлера уан саларын билетилер. Абылан улустағын билеттер обсыстывалырын коллекционердері бүлөйдәк бұстапқы тірейділер. Улустан уан коллекционер келен күттан жан жүлігер қасдасыл мұспыт маларын көрдірділер. Остолга тенечи күлістен сағалан Екатерина II сағанағы 1910 сылла қарчыға тия мал сал толору тәлгенмет. Майыл ұқтағы Любовь Савина значоктары мүннеребет. Коллекция тігар ағы сүйістен тақса ұраты белелеғ, ара сыллардағы кем керді керехеттері таңызға тихілен саталлар. Любовь Павловна әжейдері мұхан сағалабыттарын буланылан сөксүтен, саңа тыын берен барытын мүннен тихен белеген ұраты коллекция бұхытынан турар. Чахы фонарик ручка рахын сөбілен мүннер Наталья Паисеева коллекция тігір булан көрюққа сөп. Бұ көстері кыра аңара рәбіт. Маны тағынан 6-10-у, 7-10-у сылырдағы Себеске Союз кейнер тыстырын қартысқаларын мүннер. Күргізор ден білі пластинка қастыры дебет. Бұл ол онтонланы көп бұтантын бұ коллекция Клавдия ванамына күчуй бұтттанылы ораныламмын қаябдым көрбүдім. Дойду арас мұндықтарыттан келбіт сүйтік статуетка харчы Булат мұнерін орғана лұқтоғы Клавдия Ефимова ағаяқ сыллағыта сөбілүр жәргеті. Білген аны түмсүйге керен Джон Нортон әбет ұлған коллекцията кенген сүйді харчылары көріп қосып. Түнші 910 сылла болла дедіне қатшы. Бұл қатшы болланы дедіне аны көстер бұл күтігдей жеребет, оны кірі бәрінелі. Құлавыра бұл түнші 909 сыллақ бар бұл. Бұл болланы түнші ағы сүйіс, тоғын ағы сыллақ бар. Коллекционерден азарт болады. Қайдар көрдіңіз кейін онымыз бұл, кем әйе қабілікті болай деме, мәне мен дәрші мүнне өппін дейбі күрдіңде. Салқы қайдар бәйін үй санағыттан, дұғағыттан ұлының тұранғын мүннен дейбі күрді. Сүйді мал сал отчетоғы біреме кем кердейін кәпсер ұраты тұйынақ коллекциялағы жон бұстапқа түмігінен сертификаттарынан нағырадылынылар. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениете, Мегаханлас. Күніскі сонымы тетенлік сетейлі күні бағыр